A hmasa takin pasalṭhahai ta dingin salute. Awle hi i hnam puon muffler ka hung inlangpui a. Salute khawm kong thaw bawk a, a san hang hre lei ta. Tuta ṭum video ei hung react ding hi Meitei le nasa taka ei buoi laia ei hnam pasalṭhahai sawm laia mi pakhat, tlangval Joseph Lalditum kha a hla, ama hriet zingna dingin hla an hung phuok a, chu an hung phuok chu ei sung vawt em em el, ei hma thlasak thiem laia ei sung filhawr hang ti ngei ti. Tlangval B. Lalsanglien inbuonin a hung sak a, chu chu react-na chu ei hung nei ding a ni a, chu le inzawm chun salute le hi hnam puon inlang ngei le tiin react ei hung thaw a ni ti chu a hmasa tieng ei hung hril ni sien la. Awle, ieng po khawm ni sien la, hun ei lak sawt nawna dingin video ei react-na dinga lo hei lut chat nghal ei tih. Ka Lungdi Pasalṭha, in loving memory of Joseph Lalditum. Hnam pasalṭha. A va mawi de aw, music chu. Hmangai dut lai i fam chang dan reng hi, i duthusam ang ni sien khawm maw. Duthu. Music hung inṭan dan vel le buoina ei lo tuok lai hunhai ka hang ngaituo chun, ei pasalṭha tlangval Lalditum hi a thi dan, a thi nuom danhai ei hriet sa vawng a ni a. Hnam pasalṭha, hnam ta dinga an pek suok, a message a tawpna hnung takhai, nau pasal chuong ang kha ang chu a ni a. Kei ka lo thi khawmin ka sang ka uhaiin lo man nawm ti anga an hung thaw lai dam ka ngaituo chun ka hmul hi hin sikhlim a pur ei hi, ka sikhlim khawm hi a pur sar sar khang khan a um a. Mihai hnam an lo hmangai zie hi a rapthlak hle a nih ti khawm, mani chenga khawm ei lo hriet ding a um a. Ieng po khawm ni sien, lo hei en nawk phawt ei tih. A thi nuom dan takin a hang thi hi a ropui hle a nih. A na taluo deuin tuor thiem dan reng ka thiem thei naw. Pa Pathien, lo kuongkuotu che kuoma tuor thiem dan ding mi lo ngen pek rawh. Va ropui de aw. Valmawi ka lungdi pasalṭha i fam ta maw. I sakhming mawi kan hril phal naw, Joseph Lalditum. Ei chawnban insui dan hi vanram tieng daia ding maw lo ni. I ṭhang Ka feel. Lovin nei vang khu a ngawi zo ta. Ka feel taluo a, i mei ti ding, um dan ding ka thiem nawh. Mi han an lo lawm lu lem ta che maw, aw le pasalṭha i ni ti ka pawm ni tawh. Ram le hnam san na ni hringna tuta inhlan el hi ka ngaisang che tawh. Sienkhawm santu nei lo te a, hlimpui tinreng tura an kei phi che. a na ka ti. Tu ruok hin chu vana. Lung a va hang na vawng vawng de aw. Ang kei phit che. A hla ngeia khawm nasa takin sawisak an ni hnungin an mitmu hai dam khel suok a hung ni a. Ei hang hriet dan chun an sunghai ta dingin lungril nat um hle. Eini ei chana ei hang inngaituo khawmin ei hang inhriet thei a. A hla thu hi hi a tu phuok am a ni ti khawm ka lo hang inchung naw a. Ana chu a hla thu fepui dana hin thawk hin an sung le kuohai phuok chu ni dingin ka hang ring a. A tuor danhai a hung hril malam le hnam ta dinga huoisen zie hriet theiin a um a nih. A ropui khawp el a nih. An lo duot lem ta che maw, Salṭha. I suol hnung chau fang el ding hin maw duot. A la naupang si maw, a hmel hi. I mi phal lul naw ding ti ka hriet. I pen suok lai rimtui em em kha a dang ta ngei el maw. Salṭha rim le inlawi naw. I rim leng ve sum mei vakin chawi si. Hnena hla do ni din sem dar raw se. Chuonga chu an inthumna khawm kha a ṭha em em a. Special training tak an ni lei khan an inti a, ni sin lang an inring naw kar ṭhenkhat a thu ei hriet dana khan a ni a, poi, poi a, poi a, poi. Ei chawnban insui dan hi vanram tieng daia ding maw lo ni. I ṭhang lovin A la naupang hmel bei le aw. A ngawi zo ta. Van mihaiin an lo lawm lul lem ta che maw. Aw le, pasalṭha i ni ti ka pawm ni tawh. Zan mu tuorem a harsa ngei tawh. Sienkhawm lungngai naw rawh, chung Pathienin phuba chu la hung la ngei a tih, lo lungphang der naw rawh. Thangsuo puon silin lo chawn la, van Jerusalem thar ram inhawi a. Mi lo hmuok rawh, i maksan i hmangai. Valmawi ka lungdi pasalṭha i fam ta maw. I sakhming mawi kan Mihai hin chu hnam an lo invoipui dan hi chu eini a ṭhen tam takin buoi lai dam sa inhimna dingin ei zawng a. Annihai chu hnam ta dinga an inpekna hi a ropui hle a nih. A sunghai Pathienin umpui mawl raw se. Nei vang khu a ngawi zo ta. Van mihaiin an lo lawm lul lem ta che maw, aw le pasalṭha i ni ti ka pawm ni tawh. Le, kha chena khan react ei hung thaw nawk thei a ni a. Ka lungrilin, ka lungrim mitthli a tla, ka ṭap suok ngam nawh kha ang khan ka um a. Lunglai ruok chu a na vawng vawng a. Awle, ieng po khawm ni sien la, a hla saktu le pasalṭha, ei pasalṭha Joseph Lalditum a thina chungchang hai le a hla thu hai hrim hrim a khan ngaithlak le lungril a them tak zet a. Hi hla a inthawk khawm hin ṭhang hang la thar ei ta, tam tak el ṭhangthar hai kuoma thu hril sien la, awle, ieng po khawm ni sien la, kha chena khan react ei hung thaw thei nawk ni sien la, awle, subscribe mi lo thaw pek naw, i mi lo la thaw pek naw a ni chun, mi lo thaw pek un la, next video ei hmu nawk seng theina dingin, in rengin, hun hmangin hoi le. Pasalṭha hai ta dingin, salute!